Oi minis, firmi forti, modi ki nhos sta? Bom gentis, vídeo di oji é un vídeo más aleatóriu ki N sa ta grava li nes kanal, un vídeo di última óra. Pamodi nunka N tinha gravadu es tipu di vídeo li pa kanal, Arrume-se Comigo, pa N ba sinéma ku nha prima. Filmi ki N kre bai odja é Ariel. Dja N sa ta planeja bai odja es filmi desdi ki N ben di viajen. I oji N sta di folga, nton N kre bai sinéma ku nha prima. Nha prima nes izatu mumentu ka sta li pamodi el tive un konpromisu ku un pesoa di sedu, nton nu kre ba panha un seson da tardi. Nes mumentu li el sta la na se konpromisu, nton N sta ben grava es vídiu li. Arrume-se comigo, N ta ba ta. Fika pronta enkuantu el inda sta la. Ki óras ki el ben, el ta txá-m prontísima pa nu sai. Nton, xa N kóre li pa mi ruma, ki é pa N ka atraza, pamodi até N gosta di da un rolezinhu la na shopping antis di bai diretamenti pa sinéma. Sima N fla nhos, dja ten un tenpinhu ki N ka bai sinéma. N ta muitu animada! N ta faze nha makiajen, N ta skodje nha look, tudu li sin djuntu ku nhos. Kabelu dja sta prontu i inda ben ki N sta tomadu banhu pamodi sinon N ta dimoraba más ainda. Enfim, subscreve na canal, dexa kel like ki isso é um suporte pa continua ta traze nhos vídeo pa li, ok? Ta ben faze nha makiagem bem básico, só ku base, rímel, delineador, kes kuzas la, kes kuzas mesmo bem básico, minis. Antes di N começa makiagem, ta ben passa nha protetor solar di Inoderma, minis ki ta djudan txeu ku nha pele ultimamenti, N sa ta oia txeu diferença, e tambe antes di N poi, claro, base, N ta passa es lip prime, ki é di Kiko, ka nhos rapara, sta um bocadinho sujo. Agora a base é esse da Kiko, ele é um base e corretivo ao mesmo tempo. N gosta txeu del também. Komu el é un bazi koretivu, N gosta aplika más na kes zonas undi N tene manxinhas ô alguns inperfeisons pa kubri. N ta gosta di aplika tanbê txeu bazi na rostu. I pa spadja, N ta spadja primeru ku un pinsel, dipôs N ta kumsa ben faze akabamentu ku sponjinha. Nhos odja modi ki ia faze total diferensa. Kel bazi li ten mesmu un kubertura muitu boa. I pa N ka faze kel akabamentu, N ta ben ku kel sponjinha li. Sta meiu úmidu, mas e ka sta totalmenti seku. Nhos odja modi ki es bazi li dja da un glow si na nha peli. Maravilhosa estou. I gosi N ta ben poi es pó tanbe é da Kiko. Maioria di nhas makiajens é da Kiko. Ta ben pasa tanbe es pozinhu li pa tudu rostu. Pa sela bazi né pa ka fika brilhosa inda más mi ki ten un pele olhosa ta kaba pa spadja tanbe restantis di kuzas pa piskos un blush pa da un saudizinha nes butxetxa. Ki sta grosso so. Também ka sa aplika-l txeu pa ka fika sima ki dadu ku un xinelada na rostu. Sima fla nhos mininas, nha makiajen é básiku dos básicos. Un delineadu gosi. Kuzê ki nhos atxa? Delineadu ben puxadinhu si. É ka sta igual, nhas delineadu nunka ka ta fika igual. Tanbê mi N ka makiadora profisional, N ta disgadja. Nha sobranselha sô N ta pentia-l pa sima ku un jel. Dja N ten kantu ténpu N ka ta faze sobranselha, mininas. Ten ténpus ki N ta pensa na faze-l, ten ténpus ki N ta pensa na dexa-l natural sima el sta. Sta amor i ódiu. Mas komu inda N ka faze-l, úniku kuza ki N ta faze é pentia-l pra sima. I el ta fika asi, minis. Kel rímel ka pode falta, é klaru, né? Nha sa pamodi sempri bu ta pasa rímel bu ten ki ta faze un rostu di bioku. Nha rímel sta kuazi seku, ma é keli ki da pa fase. N ten ki ta kunpra un otu. E é isu. Na boka, N ta ben pasa, so dipos di bisti ki N ta ben pasa un baton ou un gloss, kel ki N atxa ma ta fika midjor ku look. Nton nu bai gosi nu ba skodje look. Dja N skodje nha look li di kalsa. N sa ta ama es kalsa Milenias ki N ka ten stadu ta da-l folga. Mas enfin. Kes kel kalsa kremi li, el ten bolsu pa ladu, várius bolsus. Nton, kel-li ki N sa ta leba. I di bluza, kómu déntu di sala di sinéma ta sta un bokadinhu di friu, N sa leba un manga kunprida, mas tanbê kómu ténpu ka sta kel friu-friu, é es bluzinha li. El é manga kunprida, mas el é ben levizinhu i até é kuazi transparenti, mas pur baxu N ta tene kel topzinhu li bistidu. E di tenis vai ser esse daqui também, mas um ki N ka sa ta da folga. Mas é isso, meninas, ó ku kunpra un kuza ki bu gosta é pa bu uza. Enfim, xa men poi nha ropa, N ta volta N ta mostra nhos rezultadu. Kel-li ki foi rezultadu final, minis. N ta adora es kalsa pamodi N ta xinti ma el ta xinta na korpu. Di asesóriu, N sta leba es bolsinha pretu. N pui asesórius tudu pratiadu i na bóka N pui un pasa un batonzinhu ki é meiu rozadu, meiu nude. Entritantu, nha prima txiga, e fla-m pa N faze-l un deliniadu. E rizolve na sai konbinadinha ku mi i nos look fika tudu asin. Nu sta super xira. Xa mostra nhos sisi tanbe. E staba senpri li tenpu tudu ta odja-m ta grava. Xa N pasa nha perfuminhu. N leba un kazakinhu kazu N volta tardi pa N ka pasa friu. I na rua staba bastanti sol minis. Di kualker spedju ki nu odja tamus a faze pozis. Somos desas. I kantu nu txiga la na sinema, minis nu txiga atrazadu, filmi dja staba ta kumesaba, nu a toma nos pipokas. I sin, filmi dja kaba, nha prima staba super emosionada ta e txora. Gosi go nu sa ben da nos rolezinhu pa shopping. Antis nu ba faze nos xisizinhu. Spedju sima N fla nhos nu ka pode odja. Eu pidi Ariel. E ben kombinadu ku filmi. Nu ritoka kel gloss na lábius karnudus, nu faze uns fotinhas pa kaminhu, dipôs a sigir nu ba da kel rolezinhu ki N fla nhos, nu bai anda loja, nu bai gasta nos riku di dinherinhu na saldus. E é isu minis, nu kontinua nos dia aí pa shopping. Dipôs di nos paseiu, odja kenha ki durmi juntinhas. Love you prima!